Hola niños y niñas. Hoy tendrán que identificar 12 sonidos de animales en 5 segundos cada uno. ¿Puedes identificar este sonido de animal? Muy sencillo, es un perro. ¿Cuál de estos animales hace este sonido? Así es un caballo. Escucha atentamente. ¿Qué animal hace este sonido? ¡Fenomenal! Es un elefante. ¿Sabes qué animal emite este sonido? ¡Buen trabajo! ¡Es un pato! ¿Sabes qué animal emite este sonido? Lo estás haciendo genial. Es una rana. ¿Cuál es este animal por su sonido? Excelente. Es un cerdo. ¿Puedes reconocer este sonido de animal? Tiene la respuesta correcta. Es una vaca. Escucha con atención. ¿Qué animal hace este sonido? Perfecto. Es una oveja. ¿Sabes qué animal emite este sonido? Eres tan genial. Es un pavo real. ¿Puedes identificar este sonido de animal? Eres muy inteligente. Es un tigre. ¿Cuál es este animal por su sonido? Eres realmente increíble. Es un gato. Escucha con atención. ¿Qué animal hace este sonido? ¡Gran trabajo! ¡Es un burro! ¡Wow! Me siento orgulloso de ti. Esperamos que hayan disfrutado y aprendido mucho con nuestro juego de sonidos de animales. Si les gustó este video y desean ver más desafíos divertidos como este, no olviden suscribirse a nuestro canal Quiz Trivia Kids. Hasta la próxima aventura. Gracias por jugar con nosotros.